Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruáingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 25 tarík, bicibbar, 9 mac, Septembor 2005. Arkan Arasa Azazi TV News torfóttun. Arkan Arasa Azazi TV News ore onora sapot goríyore zoódde yíanor babote Arkan Arasa Azazi TV News or timor torfóttun onorare dilor sáte cúkuriya gorá zar. Arkan Arasa Azazi TV News ore onora aró muúmikká baráiyore loi zaiba buli añára timor torfóttun onorare ekkán onurod gorá zar. Arkan Arasa TV News or torfóttun hóbora hóbori fúnodde inor babote onora knowledge onora discussion gorí añárar comment box or modde zanaiyore aiba buli acá gorí. Arkanor zobinor modde dinottú dini mukabela ói, e terrorist zalem ókkol loi Arkan Rohingya Salvation Army muúmikká zongore baráiyore zar. Zibá e terrorist, zibá zútha hóbor hoóde, zibá zútha hóbor hoóde Naranjara Mogor news asé ibár torfóttun. Arkan Rohingya Salvation Army Septemboror 20 taríkka mukabela gorí gonimotor mal ókkol hásil gorí faijjé. Alhamdulillah, muúmikká yó Arkan Rohingya Salvation Army re añára Rohingya yuhút ókkol bidecót asé, decót asó, onora beggúnore muúmikká Arkan Rohingya Salvation Army re modot gorí zoódde óite gile koumolla buli ekká muúmor híssare bála óibo de yíano dahá za. Zibá Mogor Naranjara news asé ibár modde boóut dhoilla banoti ókkol dahár. Híba Mogore Arkan Rohingya Salvation Army mukabela goijjé de ibár modde iín zút buli hoiyóre, misá hotá buli hoiyóre, hítara Naranjara news or modde ókkol endilla lekaleki gorí di asé. Hókkor jamaatore support goró, Arkanor zobinolla ador muhábbot rakó, gulamittú azad óiyore azadi zindigi goríbolla Arkanor zobinor maze oinno koumor dhoilla zará dil rakó. Añí Rohingya hín loiyóre mukhatab mor báiyain dekór onora. Arkanor zobinor maze onora añárar bagor fuainde Rohingya Salvation Army Mog bagi, Mog dahaitin loi hondilla gorí fight gorer dekór onora. Sai Allaye zitaró foila cúrur maze añára onora dua goijjum, ar ze zoddur fari, Allaye zare zoddur toufik diye, ena fozatore mika raki añára modot gorí zaiyum. Zare Allaye zoddur toufik diye, añárar hókkor jamaatore incállah biiznillah. Ebbere no faile komse kom dua óile goijjum, take dua hóde yián de asé, muminor ekkán dhoóñr hátiyar, mor báiyain. Añára Allar hañsé dua goijjum, fañs wokto nomazor maze nizor hókkor jamaatore, Rohingyar Salvation Army re Allaye de asé hefazot gore fán, zita fán, hár kodomor maze, hár muúrtor maze, incállah biiznillah. Yar baade beca beci midiyattú ekkán hóbor uçí aiccé de lot fagiyé, añí onorar moto no tuli. Tuli de añí furi sai goto hailla loti beci beci midiyattú uçí aiyér. Mog bagi ókkol Uttor Arkanor maze de asé, Rohingyar hátiyar dóijje de party hókkor jamaat, Rohingyar KTNA modot hátor maze de asé beca beci mara hár. Yián dekíyore Mog bagi ókkole de asé, ehón ítarar lainore firai di félaiye. Ítara foila nomboror maze Arkanor zominor maze de asé, mani Rohingyar Salvation Army loiyóre de asé fight goríbolla buli Mog bagi ókkol barái di félaiye. Yián hóboror maze uçí aiccé, beci hóboror maze uçí aiccé. Beca beci Mog bagi ókkol ainné ítara, hás gorí de asé, e Rohingyar de asé, ókkol jomaat loiyóre mukabela goríbolla. Ar ek dhákottú Mog bagi ókkol ziíne de asé duniyaloi lobi goré, ítarar de asé andazore, ítarar de asé planore, ítara bodoli félaiye koum, mani duniyar muúntu. Ítarar zibá main master plan asé, íba honodinó no bodolibo, íba óilde Rohingyare hókottú mahárum gorón, Rohingyare góssara tossara gorón, Rohingyare Rohingyar zominottú duñron. Yián master plan, yián honodinó no bodolibo, no bodolibo, yián borabor táibo. Ekén ítara ehón duniyaloi lobi goitté, ziyán gorér yiánore andaz bodoli félaiye, yián hondilla óile, ítara hóboror maze lekédde, hoódde añára Mog bagi ókkole militari zalamore duñraiyóre Arkanor zominor maze de asé cánti aníbolla saidde woktor maze. Saiyó hotá hondilla gorí hoó, duniyaloi lobi gorér. Zalem militari ókkolore duniya, mani Arkanottú duñraiyóre Arkanor zominor maze de asé añára taha zada hoóde, mani zedún koum asé bekkúne mili zuliyóre táibolla buliyóre ekkán rasta gorídde woktor maze e Rohingyar hoóde átiyar dóijje de parti ókkol, ziínore Bangladece bol diyóre hoóde, hé, añárar loiyóre hoóde fight gorát diyé. Ítaralla buli, e Rohingyar parti iínolla buli, ere hás gorí ARSAr nam dóijje. Buijjó né mor báiyain? Iínolla buli, ziín hoóde yar age militari hókumote genocide gorí Bangladecor maze duñrai diyé, 1 milionottún aró beci Rohingya, ítarare añára ziyán goittó sair, repatriation, hé, ítarar zaga maze ítarare aníbolla sair, yián ói no farer. Hondilla cóitinna hotá saiyé. Buijjó né? Yián honodinó goríbo né ítara, Rohingyare hók dibo hoódde, Rohingyare hók di, ki ítara ki, Arkanor zominor maze Moge ki, Arkanore Mogor dec hoiyóre duniyai accept goijjé? Zeén uggwá hókumote hoóde endilla hotá hoór. Ar ekbar hoór bái, ende buzí fara fán. Hoóde añára militari zalemottú Arkanore kobza goríyore, Arkanor maze zedún koum asé, musolman uddá loiyóre, añára ekkán cánti aníbolla buli saidde woktor maze Rohingyar átiyar dóijje de parti hás gorí ARSAr nam dóijje. Ítara Uttor Arkanor maze de asé, añárar loi de asé, maramari gorér, fasad gorér, accá matamma ókkole, accá matamma asolor maze ítara, ya hoódde hare, banadde hare, Rohingyare, Rohingya Salvation Armyre. Buzón né mor báiyain? Tóile hoóde ítarar zoriya Arkanor maze cánti ana yián dur ói giyé goi, cánti ana no óibo, kiyólla añára cánti anidde woktor maze ítara añárar loi de asé maramari gorér, yiánolla buli cánti ani no farir. Dusra nomboror maze zedún musolman ókkol Bangladecor maze dáiye goi militari zulum bordac gorí no fari, ítarare yó hoóde añára wafes repatriation goraibar babote de asé añára ham gorí no farir, yiánor maze rukawot fori giyé goi. Ítara Rohingyar átiyar dóijje de parti ókkole, hé, añárar loiyóre maramari gorónor zoriya. En hoiyóre duniyare dhákottú buzar. Buzón né? Ar dhákottú ítarar plan zendilla, master plan yián honodinó no bodole, ziyán duniyar muúntu tará no aner. Buzón mor báiyain, iín añára onoráttu beci uciyar táa foribó. Hás gorí Rohingya Salvation Army onoráttu beci uciyar táa foribó. Onoráre sairó dhákottú mani ducmon buli mone gorér, nizor koumor bútottu tó kissú manúic asé. Nizor koumor bútottu óile onoráttu buzá foribó manúic hone hone. Tará ehón duniyaloi lobi gorér dhákottú, ar dhákottú Mog bagi loi tará dialogue gorér. Tala hoóide onoráttu gom gorí uciyar táa foribó, hás gorí Rohingya Salvation Army. Allaye onoráre hefazot gorouk. Ar dhákottú Rohingya koumor zedún, hé, nizor koumor hókor jomaatore onorá support goró. Arkanor zominor azadire tuwó, gulamittú azadi bolla só. Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dilla azadi zindigi guzara goríbolla acá ummid rakó de, dil rakó de Rohingya ókkol. Onoráttu Allaye zaré zeddúr toufik diyé, yar age zendilla añára modot sodot goijjí, yáttun aró beci beci modot sodot gorá foribó añáráttu. Rohingya Salvation Armyre, yar baade Allaye ebbare toufik no táile, hom se hom añáráttu fañs wokto nomazor maze hát tuli dua óile gorá foribó, kiyólla dua óiye de muominolla buli ekkán hátiyar hísabe. Buijjó né? Añáráttu Rohingya Salvation Armylla agérite no faille, añáráttu dua óile gorá foribó. E wokto ibár maze mor báiyain gom gorí uciyar. Ehón hálot sairó dhákottú asé, Rohingya Salvation Armyr ducmon boni giyói nizor komor bútottu duda. Zala hoóidde, Allaye zaré hefazot goré, ibáre honikka honodin kessú gorí faijjé de nái, gorí faribó de nái. Zala hoóidde, añárattú hámica Allar hañsé dua gorá foribó, Allaye ibár hefazot goré fán. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.